fogna fandrosoagna tatia farafara. Monsieur le Président namboarinao ny lalagna le magna normale naratra magnazava tanagna sitrakanao Président rajo hely mavita vahoaka tsy ala aminao epa asikaratsika ty milamigny anindrazatsika ty mandroso asikaratsika ty milamigny anindrazatsika ty mandroso yabagnan'olay tendindra voaragna amy tanagna tsy mitsaty isan'andra isambazan-tany olo jiaby misy tandra ohatranao Monsieur le Président za ety natin'ny Covid-19 afaboza efa oake